Bautista, Cecilia Cruz, James Benedict Layug, Betty Ong, Chick and Robin Angeles, Eduardo Gilas, para king malagwang kapaldanan di Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Terry Davis, Joshua Angeles, Ines Gosum, Jose Ocampo, Raul Lenny Gosum, Among Tony Dumawal. Para king kapayapan ding kaladua ra di Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doktor Benvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilio, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior and Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George, Torres, Antonio, Victor, Nestor, Sikat, Jose, Fortunata, Jose Maria, Jesus, Gloria, Valentino, Marisa, David, Jaime, Cristina, Vivencia, Cholica, Rapi Bisda, Feliciano Senior and Junior, Modesta, Erlinda, Mirna, Mateo, Felipa, Pedro, Yuson, Ernesto, Alfonso, Era, Julio, Dionisio, Fernandez, Joseph, Carlos, Calvin, Leymain, at ding maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka pa karela. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Pakanan mu la ring tupa ku, nganang Jesus kang Pedro. Ing kekatang kasalpantayanan, ipapasyag karing dapat tamu. Ing katapatan king misyun a likwan nang Kristo, manatili sa kekayu ngan. At keka antimurin. Kauli ning keyalan tang siglang makiramdam at tupad karing papasyag ning Santo Papa, sisian ta la ngeni ring kekatang kasalanan, ba tang maging karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo. Itamu ngan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Manalangin tamu. O Ibpa, king pamipaligaya mu kang Kristo, at pamiparala mu kekami king kekang Espiritu, biklat me ing dalan papunta king bie alang angga. Ing pamakirake mi kaniting kalam, pasulungan na sana ing lugud mi, at pasiknangan ing kekaming kasalpantayanan. Iti ngan aduan mi, king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie at magari, kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Dapat da ring Apostol. Ing Aring Agripa at Bernice, dinatang la Cesarea, ban dalawan de't pugayan i Festo. Inyang miglambat nong bagya karin, abuklat nang Festo king ari ing kasu nang Pablo, ngana, "Atin metung a makasukul keti, a kalakwanan na pa ning administrasyun ning Gobernador Felix. Biklat dang pasibayu kanaku at kanitang minta ku Jerusalem. Ding pamuntuk ding saserdote at ding makatua ring Judio, ing kasu a inawad da kanaku, ing sentensyaan ku ne. Dapot sinabi ku karela, king e ra ugali ding manungkulan ning imperyo ning Roma ing ipapate re ing ninu pa mang taung bibintangan dang pamikasala, anggang e no akayarap king usgadu ring bibintang keya, at anggang e mika pamikatagun ipaglualu na ing keyang sarili king bibintang da laban keya. Kanitang dinatang la keti, e ku pepasayang panaun. Agad-agad itang kabukasan, dinukluk ku king usgadu, at inutus kung iyarap de kanaku ing tau. Inyang ikwa rang mekapiyarap king usgadu, ala no mang inarap nanu man karing pamikasalang isipan kung iyapag da. Ing karelang piyamanuan laban keya, makainggil mung bukud king sarili rang relihiyon, at tungkul king metung a taung milaguan Jesus. Mete ne kanu ing taung iti, dapot pipilit nang Pablo king mabie ya. E ku balu nung makananu kung atulan ing pisasabian a ita. Inya kitang ku kang Pablo nung bisa yang karin ne Jerusalem malitis, tungkul karing bibintang da laban keya. Dapot i Pablo, minapelar ya, inawad na ing e ya milalako guardia, at ing emperador ya ing lumidis king kasu na. Inya inutus ku ing guardiaan yang anggang e ke agawang aparala king emperador. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit at pakibat, ing pakibat ta pu, king banua ne binili ning Ginu ing keyang tronu. Ulitan taya pu. King banua ne binili ning Ginu ing keyang tronu. Purian me ing Ginu, o kaladua ku, mabilug kung pangatau. Purian me lagyu nang banal, o kaladua ku, ing Ginu keka yang purian, sablang keya keka pepanabang, e mu sana kakalingwan. Pakibat pu. King banua ne binili ning Ginu ing keyang tronu. Nung makananu ya katas ing banua king yatu, makanyan yang kalawak ing lugud na karetang makitakut keya. Nung makananu yang marayu ing aslagan king albugan, makanyan la karayu keya ring kekatang kasalanan. Pakibat pu. King banua ne binili ning Ginu ing keyang tronu. King banua ne binili ning Ginu ing keyang tronu, at magari ya king meto ketawan. Ikong masikan at mayupayang angel, purian ye ing Ginu. Ikong mayupaya at masikanan a mamintu king keyang amanu. Pakibat pu. King banua ne binili ning Ginu ing keyang tronu. Alleluia, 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 alleluia. Ume kayu at ituru ing kakung ebanghelyu karing sablang tau, kayabe yu ku kapilan man, anggaman king kapupusan ning yatu. Alleluia, alleluia, alleluia. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Inyang mekapagalmusal na la, kitnan neng Jesus i Simon Pedro, ngana, "Simon, anak nang Juan, kaluguran mu ko maygit karene?" "Wa, Ginu, balu mu king kaluguran da ka," nganang mekibat Pedro. Sinabi nang Jesus keya, "Pakanan mo ring kakung biserong tupa." Kitang nang kaduang ukdu keya, "Simon, anak nang Juan, kaluguran mu ko?" Mekibat ya i Pedro, "Wa, Ginu, balu mu king kaluguran da ka," nganang Jesus keya, "Ingatan mo ring tupa ku." Kitang na keya king katlung ukdu, "Simon, anak nang Juan, kaluguran mu ko?" Melungkut ya i Pedro, uling mekatatlu ne kitang keya, "Kaluguran mu ku?" At mekibat ya, "Ginu, balu mu ing sabla, balu mu ing kaluguran da ka." Sinabi nang Jesus keya, "Pakanan mo ring tupa ku. Ing katutuan sasabian ku keka, inyang kayanakan mu, ika ing papiblas king sarili mu, at lalakad ka nung nu ka bisang munta. Dapot potang tumua ka, iyatyat mo ring gamat mu, at aliwa ya ing papiblas keka, at midala keka king lugal a e ka bisang munta." Sinabi na iti ban ipawagan na nung makananu yang mate i Pedro, at munye kaligayan king Dios. Pangasabi na niti, nganang Jesus keya, "Tuki ka kanaku." Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu. Atin ku pung metung a estudyante, actually, aliwa naman pu yaku ing maestro na ketang subject a ita. Keta pu king seminaryo, ining estudyanteng ini, mibagsak ya ketang subject nang matematika. Mekisabi ya pung mayap, "Among, bisa ku pu talagang magpari," nganang makanyan. "Agyaru gung mibagsak ku, panigobran ku pu," ngana. "Magsumikap ku pung miamas-amas, dagdagan ku pu ing sipagan ku, e yu ku mu pu palakwan." Dininan neng second chance nining maestro na, pepag-retake neng final exam, lugud ning Apung Ginu, mipasar ne man. Atin na ku man metung kakilala, metung yang kahera king metung a kumpanya. Ikit de pung ating discrepancy. Atin pung pamialiwa ing kayang kwenta. Sabi da reng aliwa, mengupit ya kanu. Taus-pusu sinisi ya ining kakilala kung kahera. Inya dininan deng second chance nining boss na. I Cardo, merakap yang makipangalugud. Inya ing misis na, ane kamua. Ume na nya mung kawan yan, inya kikyak ya ining Cardo. Manyad yang kapatawaran king asawang keyang kaluguran. Uli na nita, dininan neng second chance. Bayung pamakitagun, bang kanita, i Cardo, akua nang makapagbayut mibangun. King kekatamu pung ebanghelyo, milalarawan ya ing metung a taung midinan mu naman second chance. Ing pamamasang iti mayayaus yang The Rehabilitation of Peter. Nung atandanan tamu pu, nyang malaldo, makatlung ukdu, titwa ne pung Pedro ing Apung Ginu. "Ali ke kilala yan," nganang makanyan. Agyang nanu pa, e ke balu. Bayu ya pa kinulait ing tatso. Makatlung ukdu, tinanggi ne titwa ing Ginu. Inya sat ngeni mu naman, makatlung ukdu ne pung papasyag at tatangwanan ining kutang nang Jesus keya, ing lugud na king Ginung keyang pakamalan. I Jesus, akit tamu pu, at akakit tamu ngeni kasalukuyan, e nya kabud gilutan i Pedro, at itamu naman, e na kata gugulutan ning Apung Ginu. E ne sera kaya ing kayang pusu, ing Apung Ginu, e ya naman manyarang pasbul kekatamu. Nung i Pedro dininan ne pung second chance, pamakitagun ban makapagbayu, ban itulid ing kamalyan na. Ngeni asasabi tamu, ugali ning Apung Ginu, nung ing metung a tau, dinan meng pamakitagung magbayu. Atin kang sisisyan at panginayangan king meging pulayi ning bie mu. Siguru, nung malyari myang ibalik ing napun, atin kang gawang aliwa. Atin kang regrets a buri mung bayuan. Nung agyu meng ibalik ing milabas, agawa mu kaya itang buri mu? Asabi mu kayang alang kakurap-kurap ngening kasalukuyan, "Among, ala ku sing sisyan. Gewa ku ngan ita, nung midinan kung bayung pamakitagun, gawan kung pasibayu." Balu tamu pu, kekatamu, ala pung perpektu keti king yatu. Atin tamu ngan pung kaynan, atin tamung sari-salitang kamalyan. Atin tamu ngan pung kakulangan, nya pin tau tamu e. Mangalingwan, misasakab, milalyari pu deng bage-bageng e tamu buri. Dapot ing mayap a balita, yapin pu ini. Pangaras king Apung Ginu, e ya patauli ing taung tutung sisisi. Nung tutu tamu pung sisisi, dinan at dinan na katamung bayung pamakitagun ning Apung Ginu, ban itulid ing kamalyan tamu. Nung makananu kang Pedro, makanyan mu naman king balang Kristiano. Ing Ginu, e na pu ugali ing manugse. E ne inugse i Zaqueo, at ding aliwa pang talapanyingil buis kalupa na. Agyamang ding aliwa, paglatyan da la, lalung dong marok, isipanan dong e ustu. E no inugse ning Apung Ginu ding makasalanan, ding masakit, ding anak, ding misaniban marok a espiritu, ding kalulu. Deni ngan, kinumbira no ning Apung Ginu, at dela na la king kayarian ning Dios Ibpa. I Judas man e ne inugse. I Judas, ya pung menugse kaya, at king sarili nang bie. At agpang na mu rin king mipasyag ebanghelyo, e ne inugse i Pedro, agyamang mekatutlung ukdu na ne pung titua ing Apung Ginu. Ating mekapanasakit keka, ating mekapamua keka, ating taung malagwang makapabukal king daya mu, at makapagdalang sukal king pilubluban mu. Kapatad, tandanan tamu pu, our Lord is a God of second chances. Manugali tamu pu sanang Apung Ginu, ding aliwang tau, dinan ta lang pamakitagung magbayu. Kadua, panagkat na mu naman ning mipasyag ebanghelyo. Aliwa mu itang bibie na ka mung bibie kapatawaran karening taung tutung sisisi. Tanda na naman pu kanu ning taung tututu king keyang pamanyisi, itang kaduang puntu ning kekatang ebanghelyo. Balu mu sang talakaran ing kekang sasabian. Nung sasabian mung manyad kang kapatawaran, sisisi na kang tutu, at magbayu na ka. Buri mu nang gulutan ing e ustu at kamalian a kekang depatan. Palto mu king gagawan mu. King mipasyag a ebanghelyo, aliwa ne pung Pedro ing milalarawan. Pedro ya pung milako na yabang at palibuntuk. Bayu ya pu mete at sinubling mebie i Jesus, makasadya na kanung itaya ing bie na para kaya. Dapot, makatlung ukdu, titua ne ing Ginu. E na telakaran ing keyang sasabian. Ngeni, dirinan neng second chance ning Apung Ginu i Pedro. Kaluguran mu ko, patutuanan mu. Pakanan mu la ding tupa ku. Telakaran na pung Pedro iti, angga na king mate ya makapaku king krus a makapatiwarik. Telakaran na pu ing sasabian na. Ngeni, karakal tamu pu pangakung daramdaman kareng taung makapadurut kekatamu. Aliwa mu pu reng pulitiku, deng pulis, pelalung deng pari at pengari. Marakal la naman pung pangaku kareng pamilya, kareng anak, kareng taung makiramdam karela. Agagawa tamu pu kaya ing kekatang sasabian? Tatalakaran ta kaya ing kekatang amanu, ing kegana-ganang lulwal king asbuk tamu? Ning kai damdaman mu, sabian na ning metung a tau, e ku na gawan ining pasibayu. E na ku taya, lisya na ku. Dapot, kaybat ning mapilang aldo, o ita na naman, "Pare, nanu ing tinud?" nganang makanyan. O Diyos ko, balu na pa. 10:27, Among. Sana pu, tung sinabi tamu pung magbayu tamu, tutuanan tamu. Nung magbayu ka pin, e mu sana king asbuk mu at amanu, palto mu naman king gagawan mu. Tutu la rian o amanu la mu? Agyu mung talakaran ding kekang sasabian at tatangwanan. Apusan taya i Pedro, tatalakad king pisyag na. Amen. Talakad tamu pu. Kapatad kang Kristo Jesus, manalangin ta king Ibpa tang atsu banua a mitubud king keyang Anak, ing kekatang Ari at matas a saserdote, a miparangalan karin banua, manatili pa murin king keyang pangatau, ban adala na katamung makirake king keyang kadiosan. Nga tamu pung manalangin, Ari ning ligaya, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ulitan taya pu. Ari ning ligaya, pakiramdaman mu ing panalangin mi. para king Iglesia ning Dios. Paralan no sa keya ring kalam ning Espiritu Santo, ipanalangin ta king Ginu. Ari ning ligaya, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing sablang opisyal pampubliku, iparala ne sa karela ning Ginung Jesus ing espiritu ning hustisya at katutuan, ipanalangin ta king Ginu. Ari ning ligaya, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing sablang sasalpantaya king tune Dios, pisan metungan no sa ning Espiritu king lugud at pamikakapatad, ipanalangin ta king Ginu. Ari ning ligaya, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing kaladua king purgatoryo, kapamilatan ning keyang pamaitas, tairan no sa nang Kristo king ligaya banua, ipanalangin ta king Ginu. Ari ning ligaya, pakiramdaman mu ing panalangin mi. O Ibpa ming atsu banua, balu mu ring bilang ding pinili mung akayabe manggaman kapilan. Mananu na sanang ding lagyu ra ding sablang panalangin mi, mayakit la king libru ning bie. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Korderong menatbus karing tupa, i Kristo alang dusa, sala ding makasalanan king ipasidut na. Aleluya, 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 aleluya. Ding anghel karing paduruan da, pamurul karing atsu la pa. I Kristong kakung kapanayan mabie ya. Kekayu muna ne karing Galilea, i Kristo tune pin mabie ya. Ari ming matagumpe pakalulu ka. Aleluya, amen. Aleluya, amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ning lugud at pakalulu, keyampang mi la ring kekeng ain arapan mu, itubud me ing kekang banal a Espiritu, ban linisan no ring bie mi, at kapamilatan na niti, maging karapat-dapat la ring daun mi. Iti ngan aduan mi, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimu rin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid, ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi, king mibangun nang katawan, malino nang pepakit ing keyang sarili karing keyang alagad. At king akakit da, minukyat ya banua, ban king keyang pamaglukluk, dane mung wanan, apakyagum na ing kekaming pangatau king keyang kadiosan. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe lang tuknang babie kapurian keka, at ngaming kakanta. Banal, banal, banal ka Ginu, Dios a mayupaya, banal, banal, banal ka Ginu, Dios a mayupaya. Mipnu Dios a mayupaya, banal, banal, banal ka Ginu. Dios a mayupaya, mapalad ya, mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Banal, banal, banal ka Ginu. Dios a mayupaya, banal, banal, banal ka Ginu. Dios a mayupaya. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami, malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing kayang disipulo, ngana: Kunan ye iti ikongan at kanan ye, iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu yang pepasalamat keka, at binye ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana: Kunan ye iti ikongan, minum ko kaniti. Iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Mepaitas ya banua, aleluya. Mepaitas ya banua, aleluya. Mepaitas ya banua, aleluya. Aleluya. Ibat banua magbalik ya, aleluya. Ibat banua magbalik ya, aleluya. Ibat banua magbalik ya, aleluya. Aleluya. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu, ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu, ing ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco, kekaming Papa, at i Florentino, ing kekaming Arsobispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen, aleluya. Ngeni manalangin tamu ipnung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing pamagari mu, mipamintuan ya ing lub mu keti sulip anti banua, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu king aldo ngeni, at ipatawad mu ing sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus, ikabus king marok. Ibpa mi, Ibpa mi, Ibpa mi. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan, agpang king kaburian mu. Ika mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Pakit ta pu ngeni mikakametung tamu king kapayapan. Kordero ning Dios, ika milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan, pakaluluan, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, ika milalako king kasalanan ning yatu. Ibie mu kekami ing kapayapan. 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 Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Memalen ning Galilea, bat makalawe ku banua? Jesus, e paitas banua, magbalik ya king ligaya na. Alleluia, alleluia, alleluia. Papatakut nang kayabe ra, pusu ra pematulanan na, kaybat pepaitas ya banua, king ipamibalik na. Memalen ning Galilea, bat makalawe ku banua? Jesus, pepaitas banua, magbalik ya king ligaya na. Alleluia, alleluia, alleluia. Ding alagad keti king likuran, mabilug a yatu mayan da, masanting a balitu panaral da, ban ding tau mipasa. Memalen ning Galilea, bat makalawe ku banua? Jesus, pepaitas banua, magbalik ya king ligaya na. Alleluia, alleluia, alleluia. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, ing Eukaristia ya ing kekaming tinape ning bie at ing sakramento ning pangapatawad mi. Ing pamakirake mi kaniting misteryu, iyatad na ke sana king bie alang angga, a nung nu ya Ginu Jesus, mangga man king alang angga. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Mayupayang Dios, ing Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Midaun ne ing kekatang misa, ume na ko king kapayapan. Salamat king Dios. Pepaitas ya banua, alleluia.